Dan kon acara lôn. Hai, bang, jangan. Bendera neucok pulang, beuh. Meunyoe hana lôn bak jaroe droeneuh kucok uroe nyoe. Bèk nyak peuleupie-leupie awak kèe lé ka 15 thon. Bèk yo lôn ka aneuk budé nyan lom. Baroe jih lam budé taplueng. Bèk nyak peugah-peugah nyan. Bèk nyak duek-duek bak dewan lom. Nyak meukawen padub boh-padub boh inong dong. Ka geujak po. Ma geujak Allahu Akbar. Cek Bang Joni, ada nyoe buka acara Bang Joni. Tapi omongan buang tak ada habis bagi bendera Aceh. Hargai nyawa saudara kami, kawan kami. Darah kami. Kami Aceh ni, Aceh lahir bukan karena Indonesia. Indonesia lahir karena Aceh. Hargai kami Aceh. Nyoe kan, kan ngon lôn bunoe. Lôn, karena geulakèe lôn ureueng nyoe bunoe, udah neucok pulang bendera. Makanya kurunding lôn. Kurunding Kapolres, kurunding ngon Pangdam, neucok pulang bendera. Nah. Masalah duit, ya. Nyoe dia ke bèk balong dia. Bèk balong dia tanggung jawab. Wali, wali, Pak, wali Mualem, wali Mualem, Pak. Wali Mualem. Oh, ma. Bila ureueng droe aneuk gabu, Pak. Pulang hingga 15 tahun, 15 tahun. Bongkailah. Dah nyang tu meunyoe hana gabu, leupah neucok bendera. Ha, dan ilakèe jaminan lé ureueng nyoe.